Topa nong ompih. Jehovah Shalom nopna mun pan man kha khin tun. Tun Jehovah Jireh hong sikna mun mate. Topa na a kitangsa hun na hong sik in a tuni dong kikhawm ding zong hong sik hi lai deuh koi. Tua man a hun hun a hong sik i biak Pasian hi. Amen. Pasian hoihna khat vei pulak khawm ding hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua itna in hong kalsuansak ding hi. Pasian itna na tel takteh, na tel na zahzah in hong kalsuansak ding ahi ve. Pasian itna tel lecin maw, a tuni ka om nuam kei e, ka gim ka tawl tawh inn om mai ning e ci het lo ding mai ve. Biakinn hong zuansak tantan bang a hiam cih leh Pasian itna i tel hang hi. Pasian hehpihna in hong maisak e maw? Pasian hehpihna in hong maisak in a itna i telna zahzah hong kalsuansak hi. Mate a lian 17 sungah, Mate a lian 17 sungah mel kilamdanna mual tungah vantung le leitung a siahuai lianpi khat om in a, tua tengah a hiang a mimal in tam het lo uh hi. Vantung lam panin a kusale nih hong kiteng kha. Tua in kua le kua hiam cih leh Mosi le Elijah hi. Mihing lampang panin a, leitung panin a kua a hiam cih leh Jesu le a nungzui a it mi thumte hi. Mel kilamdanna mual ah amau teng sihui hong bawl uh in a, thukhampu ahi Mosi le kamsangpu ahi Elijah vantung lam panin a hong kiteng kha uh hi. Mosi pen sisa vantung kah hi a, Elijah pen nungta lai-a vantung kah hi. Ni khat ni tak ciangin a rapture hong om ding a, thu um mite si loin a hihna kilaih ding a, vantungah lengto ding a, a sisa mite zong vantungah kimukhawm ding hang a, a omna mun khat panin a hong paikhawm mi nihte etsakna hi a. Ute naute, vai khat peuhpeuh, na khat peuhpeuh i sep ding takteh meeting kitu phot ahi ve. Tua bangmah in a, Pasian in tuni Pentecost ni a Kha Siangtho hong pai ding pen tua tengah amau meeting na na tu uh hi. Halleluiah. A tangzai zaw in a Pasian in na sem nuam ahih manin tuni in ei i upna pen thumgawm Pasian a umte hi hang. Pasian sepna thumgawm hi in ahi zongin a amau teng pen pum khat hi in, na khat peuhpeuh a sep ding uh takteh kikum khawm uh in khat guak tang pek cih bang om lo hi. Pa hun om in, Tapa hun om in, Kha Siangtho hun om hi. Tua manin a Pa hun lai in a Kha Siangtho le Tapa in a cheng pai in a na sem hi. Thuciam Lui hun lai in a Samson tungah Pasian Kha Siangtho khauhtakin tungin cih khawng. Ahih kei leh Jesu mel bua in a Melkhizedek in a Abraham pen na na dawntuah in a, a sawmah khat, Abraham in sawmah khat Melkhizedek na na pia hi. Hebrew Lai Siangtho sungah tua Melkhizedek pen tawntung siampi kici ahih manin a, Jesu etsakna ahih manin Pa hun in a Tapa le Kha Siangtho in a cheng pai in a na sem hi. Ahih leh Tapa hun tak ciangin a Pa le Kha Siangtho in zong a cheng pai in a kilak leuleu hi. Jesu Jordan gun ah tui hong kiphum laitakin a vantung panin hih in ka it ka Tapa hi ci. Mate lian 17 ah zong tua bangmah in ci hi. Pa in a a cheng pai in a thu gen hi. Kha Siangtho in bang bangin kilang ci ta? Vakhu bangin a kilang hi. Ahih leh Kha Siangtho hong pai, Kha Siangtho hun khit tak ciangin ah Jesu koi munah kilang a hiam cih leh, Damaska khuagei ah Pasian in Kha Siangtho in ah Paul lu a kap pai laitakin nang kua na hiam ci-in ah hopih. Nong bawlsiat ahi Nazareth khuami Jesu ka hi hi ci. Tuni-in Pentecost ni-in ah Kha Siangtho in mite tungah tangzai takin ah na sem nuam ahih manin. Halleluiah. Amen. Thakhat thu in ah hih munah a sem pan Kawlgam ah zong thakhat thu in sem thei hi. Tua ahih manin tangzai zaw a sem, a sep ni pen Pentecost ni kici hi. Amen. Tua Kha Siangtho khut betna pia ni ni guai. Halleluiah. I sungah hong ciamteh, i sungah thu hong gen tua Kha Siangtho hi. Hopih tuni a i kikup khop ding, i thalak khop dingah kong tel Lai Siangtho. I thulu khatvei ci khawm leuleu dih ni guai, khatvei lai. Nang tangin. Hopih. Korintu nihna a lian 5 a neu 21 i vekpi in ah kituak in ah sim khawm ni. Eite tang dingin bang suaksak hi ta? Mawh nei mi suaksak hi ci mun khat sim lai ni. Rom a lian 5 a neu 8. Mawhna i bawl sawm laitak ahi a, a nei i hih laitak ahi a, i bawl laitak nangawn ah hong it ahi a. A laitak nangawn ah hong it. Eite tang dingah hong thuaksak Jesu hi. Amen. I bawl sawm hun hi lo in ah, i bawl laitak, mawh nei i hih laitak nangawn ah hong it teitei biak Pasian hi. Tua ahih manin tangmi eite tang dingin, nang tang dingin cih takteh, i innsung khawngah, unau sung khawngah a gina pha lote pen Kawlgamah bang sep ciang kikuansak a hiam cih leh lo a pi khawngah kikuansak ahi ve. A vansak piante maw? A thumang pha lote pen lo a pi lamah kikuansak hi na. Unau sung khawngah a thumang zaw deuhte pen kikuansak lo ahi ve. In tukum in ah UN khawmpi le UN meeting pi ah Kawlgam bup aitang in ah Pu Hau Do Suan Kawlgam bup aitang ah a man thu gen ahi ve. Kawlgam bup i kusa amah kizang hi. Tua bangmah in ah leitung bup, leitung bup i kusa in ah kuan eite a dingin ah Jesu tungah mawhna hong kuansak a hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 29 ah, en un, leitung mawhna a puakhia bang ci ta? Pasian Tuuno ci. Numei sung panin ah a suak khempeuh lakah a lian pen kua kici Lai Siangtho sungah? Hih lam pawl dong dih sin vua. Numei sung panin ah a suak khempeuh lakah Obama maw? Johan, tuiphumpa Johan hi. Tua man Johan in ah Jesu tungah a khut nga in ah tui hong phum takteh, Jesu tungah leitung bup mawhna kipuasak hi. Leitung bup i mawhna Jesu tungah kisuan hi. Mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin mawhna a suak hi. Mawh nei a suak hi ci. Samuel masa a lian 17 sungah kua thu kimu hiam cih leh David thu kimu. David te unau giat hi in ah amah pen a neu penpen, a nau tung penpen hi. A ute Saul galkap ah thum bang om in ah, ni khat a pan David pen a ute thu thei ding le an puak dingin ah va sawl. Tua laitakin ah kua tawh hong kido uh hiam cih leh Philistine mite tawh hong kido in ah, Philistine mite lakah mihat mahmah le migol mahmah khat om in ah i theihsa hi mate, Goliath a kici. Amau pen nayaka mite hi in ah, migol, mi thagol pha mahmah, Kanaan gam a mi thagol pha mahmahte hi in. A taktak in ah Lai Siangtho siamte in ah migol nga lakah Goliath khat hi ci. Tua manin ah tua a pa sawlna hong mang in ah tua galkhual ah hong pai takteh, Goliath nisialin khatvei ta hong kiko in, ni bangzah kiko ei ta? Ni 40 sung kiko hi ci. Jesu in ni bangzah antang? Ni 40 sung antang hi. Kanaan gam en ah a paite ni bangzah gam sungah bu uh? Ni 40 mah bu uh. Kanaan gam en mi 12-te zong ni 40 mah hi. Tua ahih manin ah ute naute, David hong pai tak ciangin a sanggamte in hong tawng hi. Nang pen na gitloh man a hih mun hong pai hi teh ci-in ah a sanggamte in hong tawng hi. Ahi zong Saul kampau khat aman zak khiau e. A that zo a om a leh, hih pa a that zo a om a leh, ka tanu tawh kitengsak ding hi ci. Amah zong a neu hanga zi neih ngap pian ahi ta maw? Tua pen a bil a za thei mahmah ahi ve. Tanu kham maw, kumpipa makpa ding hi maw, ka hih cianga tua pen zang lo kong sa mahmah in ah, ken va do ding hi hong cih takteh, Saul kumpipa in hong sam in ah, bawi aw, nang gal zong do ngei lo cin a, amah pen kum tampi tak gal do khin ahih manin ah zo mawk ding na hiam? Saul galvante hong silhsak a leh David a dinga van gikpi hong suak hi. Lam a pai sawm a leh pai thei lo ahih manin kei kingei na seh keng ci. Amah kingei na seh lo hi. Tua man tua leh bang tawh do ding na hiam a cih takteh, aman ama zat ngei ahi a thal, a saili, saili a ci zong om, sailung a ci zong om maw? A sailung hong la hi. Suangtang zong a omsa hi lo in ah, lui sungah manawh a kawm hi. Tuni in note mai-ah hong paite zong buaih degree-te khong le pilna tuamtuamte tawh kingei na seh lo hi ung. Lukhu pheikhuk cihte khong ko kingei na seh lo hi ung. Pasian in note tungah kong piak ding uh an puak dingah Topa'n hih mun hong sawl a, a kammal zong toptawm hi lai hi. Saul uh in ah Goliath hong en in ah lau mahmah hi. Ahi hang David in hong en in ah lau het lo hi. Muhna nam nih om hi. A lau mahmah le a lau het lo. Khat a dingin lauhuai mahmah napi in khat a dingin hih pa pen kap leng muitum nuam mahmah ding, lian mahmah hi teh ci-in ah aman a pawng le khana tawh hong mu hi. Ute naute, tua hun laitakin a gal lel le a minam bup un, a minam bup un sal a suak ding ahi zongin ah, Pasian mipa, Pasian a phatphat pa Topa'n ompih hi. Saul mai-ah ka Pasian in kei hong honkhia zo ding hi. Bang hiam cih leh ka pa tuute ka cin laitakin umpinelkaite khut sung pan, vompite khut sung panin ka pa tuute ka la kha hi ci. Halleluiah. Amen. Tuni in kha nin kha gilote, dawimangpa khut sung panin ah, dawimangpa'n Pasian tate ahi a tuute laksak dingin hong om a, ahi zongin tuni in bangmah thei lo ahi nang le kei Topa'n hong zang thei hi. Amen. I pa tuute lakhia ding hi hang. Amen. Hell lam manawh i sanggamte nuntakna honkhia ding hi hang. Amen. A minam bup aitangin David hong ding hi. A nihna ah, vei lai in ah ci, hun khat lai in ah kumpi minthang mahmah khat om in ah, tua kumpipa in ah a gam thukhun ah mithatte kikhailum ding hi cih thukhun khat hong nei. Tua le ni khat a tapa in ah mi khat hong kaplum ahih manin ah, a tapa pen a sawt lo ah kikhailum ding hi ta hi. A ulian mi tampi takte in hih na thukhun phiat inla, na tapa hon khai in ci-in ah hong gen uh hi. Ahi zongin ah kumpipa in, hih ka gam ka it manin ka thukhun ka phiat kei ding hi ci. Ni khat a hun tun ma, ma deuh tak khat in ah kumpipa a tapa kiangah thong sungah hong pai in, thong kongcingte kiangah a thong hongsak in ah, a tapa silh puan pen aman hong silh in ah, a lu hong kikhuh in, a sawt lo in ah a tapa tangin ah a pa hong kikhailum hi. A pa hong kikhailum hi, ute naute. Tua tak ciangin ah a pa kumpi sep tangin a tapa in kumpi hong sem to in, a ngaihsut tak ciangin a pa itna pen thuksa lua ahih manin, a tapa in nidangah a gitlohna nusia in ah, a pa itna hangin ah amah a nuntakna hong bawl hoih hi. Tuni in a si ding nang le kei tangin ah Jesu in sihna hong thuaksak a, Jesu in sihna hong thuaksak a, aman a thukham pel loin, a thukham phiat loin ahi zongin ah, nang le kei in tua Jesu itna i theih takteh duh mahmah napi hangin i duh mahmahte tua itna in hong ngawl zosak hi. Bang hang ngawl zo? I it manin ah, ei tang dingin hong thuaksakna, ei tang dingin, i sih tang dingin aman hong sihsak, hong sihsak ahih manin ah, itna hangin ah en i duh hong ngawlsak ta hi. Halleluiah. Khatvei lai in ah, Kayin-te nupa khat hong in ah, tua le tua a lawmnu pen a gilpi na, a gilpi na in zasan hai cih tak a hai. A lawmpan, na zasan ngawl ve aw ci. Ngawl zo mahmah lo. Khatvei ci, ut lo, nihvei, tamveipi ci khin ahih ciangin ni khat, a lawmpan ah tuzan hun hong pia lai ding hi. Zasan ngawl ning na cih leh inn sungah om lai in. Ahi zong ngawl zo mahmah kei ning na cih leh zingsang ciang na puanlum zial inla ciah in ci e. Aman zong hong ngaihsun, a lawmnu'n zong hong ngaihsun tetai. A chit ku yui mela, a chei ku yui mela. Nga yo ti ku yui mela. Yo cia ku yui mela hi ta. Zingsang hong khanlawh tak ciangin ah, aman hong khensat in ah, ka zasan ngawl ning ci-in a zasan hong ngawl hi. A sawt lo in ah, a gilpi nat hong dam a, a lawmpa tawh nuamtakin ah omkhawm hi. Amen. Tua bangmah in na pumpi hong susia thei ahi khamtheih guihtheihte maw, ute naute. Ngawl in, Pasian na itna hangin na ngawlna gal ah Topa'n hong damsak ding hi. Amen. Na it ahi Jesu tawh lah, Kha Siangtho tawh lah omkhawm lai ding hi teh. Amen. Piancil a lian 27 ah, Piancil a lian 27 ah, Isaac in ah tapa nih hong nei in ah, Esau le Jacob hong nei hi. A pa'n Esau hong it in, a nu'n Jacob hong it hi. Jacob cih a khiatna bang ei ta? Zuaukhempa mutpu. Tua bel a min no hi maw? A innkuante sapna ci ni. A nu'n Jacob hong it hi. A innkuan sung uah party nih hong om hi. Isaac teek in ah a sih kuan takteh, ama it zawk ahi Esau thupha hong pia nuam ahih manin ah, ka tapa Esau aw, si kuan ka hih manin ah thupha hong pia nuam ing. Gamva vak inla mehlim tawh ka thupha hong dawh in ci-in ah hong sawl takteh, Esau a thal manin ah gam hong vak in ah, tua kalin a nu'n Jacob kiangah, manlang takin pai inla, i keel honte lakah keelno nih va la in ci-in ah keelno nih aman a nu'n hong gawhsak in. Kelvun tawh a khutte hong tuamsak in. A pa zut theih nading ahi a ngawng vunte hong tuamsak in. A sanggampa puan hong silhsak in. Na pa kiangah pai in ci-in hong sawl hi. A nu'n, nu aw, ka pa'n hong thei leh hong hamsiat ding hi a cih takteh, a zenzen in hamsiatna hong neih khak ah leh tua hamsiatna khempeuh kei tungah hong tung hen ci-in a nu'n Jacob a dingin hong sepsak hi. Kelsa hong tawi in a pa kiangah hong pai takteh, a pa'n hopih ahih manin ah na aw in Jacob hi a, ahi zong kong zawt tak ciangin ah Esau na hi hi ci. Ute naute, kelsa in a pa lungdamsak a, kelsa in a pa lungdamsak a, kelvun in a vun sitsak hi. Na aw in Jacob hi, ahi zongin kong zawt ciangin Esau na hi hi ci. Tuni-in sutbawi, sutbawi mah hi ve aw. Ahi zong Pasian muhna ah, a kikal ah bangin kua'n hong sepsak a hiam cih leh a nu'n hong sepsak in. A nu'n hong sepsak mah bangin i kikal ah mawhnei nang le kei kikal ah Jesu in hong sepsak ahih manin Pasian in nang le kei in hong mu nawn loin Jesu muh in hong mu ta hi. Halleluiah! Tua Topa khut bengna pen hi. Halleluiah! Aman hong zawt tak ciangin Jacob zawt khakin hong zawt kha nawn lo ahih manin Jesu zawt khakin hong zawt kha ta hi. I mawhna khempeuh aman hong tuamsak ahih manin kimu nawn lo hi. Ute naute, Jacob thupha a pa'n a piak theih nadingin kua'n sepsak hi ta? A nu'n sepsak hi. Kel zang sese hi, bang kel zang hi. Tu khawng zang thei lo maw? Tuni kel pen thumang lo kel, nang le kei i thuman lohna hong kigo. Jesu tawh si khawm, kivui khawm, thoto khawm hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Jacob in thupha a ngah theih nading a nu'n sepsak a, a lampai nading le a tai nading, a pute gama a tai nading zong lampi a hilh a nu mah hi. Nang le kei tang dingin Jesu in sihna hong thuak a, i gamtat i kalsuan zia ding lampi hong hilh Kha Siangtho hi. Halleluiah. Late 119, tang 105-na bang ci ta? Na thu in lam hong lak meivak hi. Ka paina lampi khuavak a suaksak hi. Pasian Kha Siangtho in thu um mite gamtat kalsuan zia ding aman hong hilh den tawntung hi. Samuel nihna lian 9 sungah David in ah kumpi hong sep laitak, kumpi hong sep tungin ah Saul innkuan tawh hun sawtpi tak kido uh hi. Saul innkuan a beizah khop dingah a ngaihsut hi napi in, ni khat David in ah a lawmpa a it mahmah ahi Jonathan, Saul tapa, hong phawk kha ahih manin ah, Saul suan le khak a dam lai a om hiam ci-in ah hong kan takteh, a galkap Ziba hong kansak hi, va zongsak hi. Tua le tua Ziba in ah koi munah hong mu a hiam cih leh Lo-debar a kici khuata khat ah Jonathan tapa ahi Mephibosheth kum 5 a phak lai-a David kumpi tokhom tungah tu ding cih a theih tak ciangin ah, a cingpa'n taipih in lamkal ah na tukpih ahih manin ah tua Mephibosheth pen a khe long pai in ah mi hong bang lo. David mai-ah hong paipih in, Mephibosheth in, kei pen a sawt loin a si ding hi. Kumpipa'n kei hi hong that taktak ding, suakta lo ding hing ci-in ah lau in ling in a om laitakin, David in, ka tapa Mephibosheth aw, khuadak to in, tuni a kipanin nang tawh ka sabuai a tawntungin an i ne khawm ding hi ci. Tuni tak bek ne khawm ni ci loin, A tawntungin ka sabuai ah nang tawh an i ne khawm ding hi ci. Ute naute, Mephibosheth in kumpi inn sungah an a nek theih nadingin a phuakha a pia hiam? Pia lo hi. Kua hangin ah, kua maitang a et manin ah kumpi inn ah an ne thei ahi a leh? A pa ahi Jonathan hangin ah, Jonathan maitang hangin ah, Jonathan sepsakna hangin ah kumpi inn ah a tawntungin an ne thei. Tunin ei sepna kihel lo, i piakkhiatna kihel lo, i hoih man kihel lo. Efesa lian 2 a neu 8, 9 ah, ယုံကြည်သောအားဖြင့် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ရ၏။ ကိုယ်အလိုအလျောက်ရောက်သည်မဟုတ်၊ ဘုရားသခင် သနားတော်မူရာ ဖြစ်သတည်း။ ကိုယ့်ကုသိုလ်ကြောင့် ကယ်တင်တော်မူခြင်းသို့ ရောက်သည်မဟုတ်။ Nang hoih man hi lo, na piakkhiat man hi lo, Pasian hehpihna hangah i ngah thupha in tawntung kumpi inn ah nang le kei hong mangsak hi. Halleluiah. Hehpihna hangah i ngah pen thaman kihel lo hi. Hehpihna le hehpihte, hehpihpa kibang lo mate. Hehpihte pen hehpihpa tawh kua gol zaw ding? Hehpihpa gol zaw hi. Tua ahih manin ah Pasian hehpihna tuni in zong ko hua tengah na na sim khin hi ung. Rom a lian 5 a neu 20 sungah bang ci? Thukham a tamna munah Pasian hehpihna lian zaw zel, lian zaw zelzel. Tua in khup zong zaw zel hi. Tua ahih manin ah ute naute, Mephibosheth kumpi inn ah nuamtakah oltakah an a nek theih nadingin a pa Jonathan David tawh a puan na na khek, thuciamna na na bawl uh hi. Hopih Philemon a kici Lai Siangtho sungah a tang tom penpen, a tom penpen ahi Philemon hi. Philemon Lai Siangtho pen a lian 1 ciang bek om. Tua pen Paul in ah Philemon a laikhak thong sung panah a gelh thu hi. Ni khat thong sung hong tung in ah, tua tengah thong sungah tangvalno thumang het lo khat, Onesimus a kici khat tawh hong kimu kha uh ahi ve. Uai, thawngphuat i om hiam, hih teng lakah? Mailam kikawk ve. Oh, tangval. I kisel kho nai lo hi maw? A dangte zong thawngphuat hi uh teh. I pan zaza i lam pai ke pa pai ve. ဒီဘက်ကနေနားထောင်တယ်၊ ဒီဘက်ကနေထွက်သွားတယ်၊ ထောင်ထွက်။ Khatvei Tamu thong ah kei zong keng ei e maw. Tamu. Lawm pawl ngah kisa ta kei. A thong lut tak ciangah tua bukhan cin khedap koihna om in tua tengah tansi panah, heng a om ei, mai na kisak a le na maina teng tua bukhan a nusia inla, nang guak bek hong tum in ci se. A koi ci nusia thei ding mate. Zial bilbel a khep lilet thei lai lo. I gil lohna khong tua dan kikhep thei lo pi maw tawh. Tua le lutsuk ngei in ah, kongvang pen neu cik khat in, i pum thawl lian khat in ah, tua tengah lutsuk kiaukiau in. Tansi ten kuamah tawh kiho lo ci-in a nawl khat ah hong koih ahi ve. Nawl khat ah ki-om in kikhuadak kiaukiau. Lawmte bel hong ho nuam peuhmah a hiang, ho mi tawh kiho ding hong phal lo. Bang tawh kibang a hiam cih leh, uino i lei cil a, uino i lei cil a, a gual nek nai lo mun khat ah a kihehpih huaisak mahmah tawh kibang a. A hiang a zing a thai takteh hong ho nuam tam latlat peuhmah ahi ve. Bang mu na hiam? Nang kua zat sawm na hiam? Sydney kua cial sawm na hiam? Thong pan i paikhiat bang ciang upadi bang kithei dem nong e. Hong lut thakte bang sit gawgaw dem hi na. Ki-innteksak peuhmah ahi ve. Tua dan mah a Paul le Onesimus thong sungah hong kimu hi. Paul pen dam lo. A hiang tua tangval nopa pen aman hong kimeisiat uh takteh, nang kua na hiam? Kei pen ka pu Philemon hi. Philemon i cih pen Paul tungtawnah a piangthakpa, Paul i khata ahi ve. Hong kigen bua le midang hong hi het lo ahih ciangah, Paul in thong sungah tua tangval thu kihilh zo lo pa lungdamna thu hong genpih, hong genpih pen tua pa nuntakna hong kikhel in. Lawmpa pen hun khat lai-ah a thadah mahmah pa pen hong bel sapsap peuhmah in Paul i kitangsap khempeuh thong sungah hong sepsak in, mek a kul a le mek in, malik a kul a le malik maw. An siam tuak te lo. Thong sung khawng i hih dang ding om lo dem nong in a, kimek khawng le a tuamtuam kithei ahi ve. Kei bang a hoih lamah la thei bilbel thong sung ka om sungah Lai Siangtho et cih taka en ka hih ciangah, tua tengah thong sung ka tun hangah ka phattuamna tua ahi ve. A hiang a pualamah Lai Siangtho sang bel ni thum kah ngei ing maw. Ni thum ka kah a le Paul i khualzinna le a tuikulh sungah ngasate pen lim mahmah hi cih kong sin piai ciangah, ka u Paul i kei cin khawl e. Tua thong sungah tua pa nuntakna hong kikhel takteh, Paul in lai at khak in, ama sangah tua tangval nopa pen paikhia baih zaw ahih ciangah Philemon ngah dingah lai khak in, ka sanggam ka it Philemon aw, hih aw ni ding, hih pa pen hun khat lai nang a dingin zat theih loh zong hi kha inteh. Ahi zongin ah kei tawh kimu in tun Pasian a it mahmah le a kizang thei ding khangno khat suak ahih manin ah, amah pen sal na ci nawn kenla, sal bangin na bawl nawn kenla, sanggam unau khat bangin na na bawl in ci. Halleluiah. A zenzen in aman leibat hong neih a leh kei leibat bangin ah na ngaihsun in ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah sal dinmun pan bangzah ngah i ta? Lawm hihna ngah hi. Rom a lian 9 a neu 25 ah ka it loh mite ka it ka ci ding a, keima mi ahi lo mite keima mi ka ci ding hi ci. Hun khat lai-in dawimangpa sal i hi a, ahi zongin Jesu in eite tangin hong sepsakna hangin ah a naute hong suaksak a, a lawmte hong suaksak hi. Halleluiah. Tua Topa khut bengna pia ni. Halleluiah. Topa, Topa, Topa. Nangma hangin ah lawm a suak thei hong Topa. Joseph i nuntakna. Joseph nuntakna a sanggamten zuak hi. Hun khat lai-in zuak hi. Potiphar zi in mawhmat hi. Ama mawh lopi in thong sung hong tung hi. A nuntakna khasiathuai mahmah hi. Ahi zong kum 17 a phak lai-a mangpha mahmah nih man napi in milian suak ding pa sal suak masa. Sanggamte zuak khawngah om. Khasiathuai mahmah hi. A nuntakna khasa mahmah ding hi. Ahi zong citak ahih manin ah Pasian in a laptoh takteh thakhat thu in gamuk kumpipa nuai-ah lamto mawk hi. Amen. ESL va sin phot in ci lo maw taw. Gam lian hi cia uk ding na hih manin ah, naingan di tawh kisai va sin phot in zong ci lo. Pasian in a laptoh nopte na khempeuh guang suk pah hi. Amen. Pasian na itna gal le Topa in a kisam, a kisam hun hun ah hong sit ding Jehovah Jireh. Amen. Jireh. Amen. A hun hun ah hong sit ding Jehovah Jireh. Eite tawh om khawm hi. Amen. A sanggamte ulian ah hong om takteh a sanggamte hong pai, an tawh dingah hong pai uh. A sanggamten thei lo ahih manin bia in ah hong bungbu sausau uh hi. Aman la thei kilkel mate. Thei kilkel hi. Ki-ip zo lo ahih manin ah inn khan ah a khitui hong nul. A sanggamte kiangah hong kigen takteh, a sanggamte amau mawhna ciat hong phawk uh in, nang hang hi, nang hang hi, nang na hi ven, zuak ni hong ci dah ve, kici ngeingai uh. Ahi hang Joseph in bang ci? Lamkal ah kitawng kei un maw, lamkal ah kitawng kei un. Note a dingin Pasian in kei hih mun hong puak hi lo maw, ci. Halleluiah. Amen. Joseph a dingin a sponsor kua hi ta? A sanggamte sponsor nihna kua? Potiphar zi. Tua hi mai hi na, na tuah haksatna pen phunphun kei, nute naute. Nang a dingah tua haksatna pen na sponsor hi ve. Haksatna na tuah sialin sponsor, sponsor cin nuihsan in. Nang hong lamto ding haksatna, nang hong lamto ding lungkhamna hi. တိုက်ပွဲမရှိရင် အောင်ပွဲမခံဘူး။ Samipuai om kei leh a tan i khang thei dia? Khang thei lo ding. Tua ahih manin ah, ahi zong Pasian in maw, nang tuah zawh loh ding haksatna hong tungsak lo hi. Amen. Korintu masa a lian 10 a neu 13 ah, note thuak zawh loh ding ze-etna bang ci ta? Kong tungsak kei ding hi, ci. Na paikhiat nading uh bang kong bawlsak ding ci ta? Lampi hong bawlsak ding ci. Joseph ze-etna a tuak laitakin a puan panin len, a puan kisuahkhia thei hi lo hiam mate? Pasian in lampi gelsak hi lo hiam mate? A puan lo khat pan len kha le bel zong paikhia kei na ve. Halleluiah. Mate. Ei pawl bang hi leng. Bang i ci diak guai. Mihaupa zi pen a mel sia in um nei vua, a mel hoih in um nei vua? Mel hoih ding hi. Ahi zongin ah Pasian in lampi gelsak e. Paikhiat nading lampi gelsak e. Tua ahih manin ah ute naute, Joseph in a sanggamte a dingin thuaksak. A pa hong sih khit tak ciang maw, Egypt gam Goshen mun ah om, leitang hoihna ah omsak, Pharaoh inn ah omsak hi. Nuam hong sa uh hi. Ahi zong a pa hong si ahih manin a sanggamten tantei ah hong nei kik uh. Tun i pa si ta hi takteh, tun i pa si ta hi takteh i lawmpan ei hong mek kik inteh ci uh e. Tulaitakin thu um mite aw, khangnote aw, khelhna na bawl khak uh takteh, khelhna bawl mawk uh takteh tun pen vantung tung kei mawk ve ning aw ci-a tantei ah hong neisak tua hi ve. Gam nuam ah koih khin ve aw. Pasian hoihna zong ne khin ve uh aw. Egypt hauhna zong ciam khin ve uh aw. Ahi zongin ah i lawmpan ei hong tua cih kha tam cih tantei ah thei ve. Mawhna le bang om ei ta? Khelhna. Mawhna le khelhna om hi. Adam pana mawhna, luahsuk mawhna hi in ah, nisim a i thutheih khit tak ciangah i gamtat hoih lohna khelhna hi. Tua ahih manin ah hih mawhna le khelhna, Late 51 tang 5na ah, Late 51 bukpi ah na na en leu cin mawhna le khelhna pen mun thum ah na om ding hi. Ka nu gil sungah ka om lai nangawn in bang ci ta? A mawhsa, a khialsa in ka suak hi. Tua ahih manin ah mawhna le khelhna om den hi. Thu um mite nuntakna ah zong khelhna, khelhna om den. Sia Ko Tuang a khial thei lai dia guai? Pa Kham a khial thei lai dia? Khial thei, Sia Nang No zong khial thei lai hi. I sih dong a mihing i khial thei hi. Ahi zongin tua khelhna pen vantung gamtatna hi a? Lungdamna hi lo ahih leh khialkhial leng e. Khialkhial leng e. Tam pon le la. Kingah lo leuleu mate. Jesu Gumpa le Honpa a sang taktak, a nei taktak mite khialkhial lo hi. Bang hang, i khelh khak takte, i sunga i neih Kha Siangtho in hong kiphawksak zen hi. Na khelh hun tak ciangin khukdin inla Pasian kiangah thum in. Khial paisuak nuam nawn lo ding hi teh. Na khelhna nisimin thum den lecin kum khat na phak takteh na khelhna hong tawm tektek ding a, ခရစ်တော်၌ ရှိသော စိတ်သဘောကို သင်တို့၌ ရှိစေကြလော့ ci. Jesu neih lungtang a sawt loin nei ding cin a, na kha level hong khang mahmah ding a, nang pen nau, nawi na naungek hi nawn lo ding cin a, pa dinmun hi ding hi teh. Amen. Kawlten အသက်အရွယ် ci, အသက် cih takteh kum genna hi a, အရွယ် cih takteh i kha level genna hi. Na kum a tawm hangin ah Pasian kammal tampipi ne lecin, nang pen kum 50 pawlpi upa sem pa sangin ah na kha level hong lian zaw ding hi. Hong picing zaw ding hi. Bang, nang kha an ne na hih manin na kha level hong picing ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, ei tang dingah hong sepsak Pasian hi. Ei tang dingah hong thuaksak Jesu hi. Tuni-in Pasian tate, Pasian tate bangci kithei, i sungah Pasian Kha Siangtho in teci hong pang hi ven. Kha Siangtho a nei mi khat le a nei lo mi khat kibang lo hi. Gupkhiatna ngah le piangthak kibang lo hi. Piangthak cih tak ciangin ah i nuntakna a kilamdangte piangthak kici hi. Na nuntakna a kilamdan nai kei a leh piangthak nai lo hi ding hi teh, ute naute. Na mi lui hong si ding a, na mi lui, na ngaihsutna lui hong si ding hi. Misi khat phinphin lecin a heh thei dia? Na lei phen lela lecin a heh dia? Heh lo ding hi. Tua ahih manin ah na heh theihna pen a sih kul hi. Paul in bang ci, nisialin singlamteh bang ka ci ci ta? Nisialin singlamteh suisui ing ci maw? Singlamteh, singlamteh in bang ahi a, sihna ahi ve, samsiatna ahi ve. Singkhuam tungah a kikhai mi in samsiatna a thuakpi sihna hi, ute naute. Tua ahih manin ah nisial a si cih takteh na ci le na sa neihna pen nisial a a sih den kul ahi. Sisak den in. Amen. Amen. Singkung a phungah bang kikoihsak? Hei kikoihsak hi. A selte tua hei in satkhia pahpah ahi ve. Na pumpi deihna hong sel nuam den ding, tua hei tang ahi Jesu in hong satkhiatsak den ding hi. Amen. Na pumpi deihna nisial in hong sel nuam den ding hi. Kikhial thei hi, ute naute, ahi zongin na sunga na neih Kha Siangtho in nang no hoih lo ahi aw. Nang no hihte nang hih dingin kilawm nawn lo pi. Nang kumpite kumpi, tote Topa, leitung vantung a bawlpa ta hi lo mawte. Kumpipa tapa khat homeless-te tawh kikhawlkhawl dia? Kikhawl lo ding. Ute naute, tua ahih manin na hihna na theih taktak leh na gamtatna om ziang kilaih ding hi. Sunga Kha Siangtho om khat pen a hihna kilaih hi. A hihna kilaih hi. Numei sungah pasal khaici om takteh a hihna hong kilaih hi. A duh hong kilaih hi. Sawltakte a lian 3 sungah Peter le Johan biakbuk zuanin hong pai takteh khutdawh ngenpa hong mu hi. Khutdawh ngenpa kiangah, ken kham le ngun nei lo ka hih manin ka neih Jesu kong pia ding hi, ci-in a neih Jesu pia. Tua a neih Jesu a piak ah leh tua khezawpa khetul panin tua Jesu a si a sa a zung a zam ah hong kizel hi. Halleluiah! A si a sa a zung a zam ah kizel ahih manin thakhatin dingto in, lamin, ziangin, sawltakte tawh biakinn sungah hong om hi. Hih pa nuntakna ah a kilaih pawlkhat hong om hi. Nidangin a kampau in, "Piva, piva, hong pia in, hong pia un, hong hehpih un," cih kam a paupa, a kam pan bang hong pau hiam cih leh Pasian hong phat hi. Amen. Nidangin na thunget ciangin nget bekbek, nget bekbek hi-in, ahi zongin na nuntakna hong kilamdang leh lungdam ko ding hi teh. Hong piaksate lungdam ko ding hi teh. A kampau kilaih hi. A nihna ah a omna kilaih hi. Biakbuk kongvang a pualam a ompa a sung hong om ta hi. Hun khat lai-ah zuphung saphung ah a ompa na nuntakna hong kilaih takteh Pasian biakbuk, biakbuk sungah hong om ding hi. Kei maw, kum tampi sung biakinn kikhawm leng zong a nunglam, a nunglam ta, tu hing a nunglam a te kong cihna hi kei, na kisuang dah un. A tu pan ka nuntakna hong laih takteh a mai hong tusak hi. Kawlgam khawngah mawtaw maibuk tuan ding pen kal khat bang kibuk keng hi lo hiam ante. A mai panin a mai lai hong tun kik lai hi. Amen. Nang zong Topan a mai lam hong tun ding hi. A omna hong kilaih hi. A thumna ah a kikholhpih hong kilaih hi. Hun khat lai-a sum a tuah phat ciang amah a zawngte love gift aman pia kik hi. Amah pen dom kulin, tuah kulin, mun khat ah koih kul hi. Nitakin senzel kul hi. Kidawta ciamnuih han mahmah khat om in ah, Nu Cing Nem Ngaih Cing a cih khat. Ciamnuih han luai ciangah sinung khawngah a nga lai-ah kikawm ahi ve. Tua pen zu a kham taktak tai in, zu a kham ciah lawm nu pen phit ziahziah in ah, mi nuisak ziahziah. Papi si khawng om leh nang pen ko member hong lut hi teh ci-in ah pawlsanna khawng nei se hi ve. Tua leh khatvei zingsang a inn vuak kikhak kik in ah, a inn lim vuak kikoih ahih ciangah a tanu zong amah ciamnuih hat peuhmah in a tanu in, "Songbok zong nong kawng uh ciangin na lakna uh a koih kik ve vua," ci. Songbok gen a gen. Ute naute, i hihna hong kilaih takteh mi piangthak kisuak thei pan. Ahi zongin ah thakhat thu in pen hoih pah zo lo ding hi. Thakhat thu ah in ah picing pah cih bang om ngei lo hi. Tanglai in ah biakbuk a kilam takteh Kadisha kung kici in lingkung nam khat, Sehnel gam ah a po lingkung om khat, tua biakbuk umna kizang ahi ve. Tua lingkung pen hong phuk uh in tui sungah hong diah. Tui sungah hong diah in tua a lingteng kila kha in, a lingteng hong tol kha in, a laizang ah a satak teng kila in tua pen biakbuk umna kizang ahi ve. Tuni-in i zu duhna ling, i cihtak lohna ling, i sahdah duhna ling, bia lim i sak valvalna ling mate, a san kiukiau a phuan litlit lim i sakna lim, ling. Pasian kammal ahi tui sungah diah lecin maw, daldal in ah hong kihawk kha ding a, a satak ahi a laizang ate pen Pasian biakbuk ah hong kizang ding hi. Amah a it phadeuhte pen a thupi phadiakte ah kizang lai hi ci Timote Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah tuni-in a ham lua zong om kei hang mate huai. Pasian in ei hong zang thei lo lai hi ven. Kei zong ta li ka neih dongin number 4 tep ing. Topan ka kisik hunhun in ah kei a kulna mun ah hong zang. Mailam ah nakpi takin ah hong zang lai ding hi ci-in zong lam ing. I kalsuanna zahzah, i hih ngamna zahzah ah Pasian in hong zang ahi ve. Tem bang hi leh maw, tem bang hi leh saguh kisat ding takteh a liante kizang ahi ve. Nang zong na kidiahna zahzah, na lunggulhna zahzah in a munmun ah hong kizang ding hi. Khau a tan nadingin a lianpi temtawng kizang lo hi. Tua ahih manin na ngaihsutna, na vision pen, no, khangnote, na vision uh, kei i sang man leng lopa met ut ing khawng na cih vua leh, Pasian in hong na sia zat khol lo ding ahi ve. Tulsa lawmte khat lam bawl un ngiate, tua lampian ni sa thuak a maw? A lukhu tawh kilawmsak kei pong dawk in a. Tua bang khawng nei lo ding hiam? I beel tawh kizui in Pasian in hong zang hi. Na ngimna a sanna zahzah in Topa in hong zang ding hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh ei sep hi lopi mate. Kuan hong sepsak ei ta? Nang tang dingin kuan hong sepsak ei ta? Jesu in hong sepsak hi, ute naute. Jesu sepsa, sepsa sungah a nungtate hi hang. Amen. Thuhilhkikna a lian 6, Thuhilhkikna a lian 6 sungah na sep loh uh, na lam loh uh inn sung ah na om ding uh a, na suan loh uh singgahte na ne ding uh a, ahi zongin tua hun takteh kei hong mangngilh kei un aw. I mangngilh ding a lau mahmah Pasian hi. Ei mi pen auchi kilot nuam mahmah hi. Khang khat zong hi nai lo, galkap sungah va lut in tate Zopau theisak nawn lo pah malam mate. Khang khat zong hi lopi, Sente Calcutta kum 200 a tun zawh uh, Kalagam ah a tun zawh uh kum 200 cin 99 kum in bawl hi. A tu a tate un Zolai Zopau thei setset. Zolai Zopau. Sente Zo minam mahmah bang e. A Sen lai uh mangngilhsak lo mawk uh hi. A Sen kam uh mangngilhsak lo mawk uh hi. Tua ahih manin ah i tu i tate hilh ding hiam? Ei teng hong puak Pasian ahi aw. Pasian ahi aw ci-in ah lam a pai uh ciangin hilh un, a tut kawm un hilh un, a lup kawmin hilh un ci-in ah hong gen tangtang hi. Amen. I ip sungah sum om leh kiphasak nuam pahpah hiam? Tua dan hi lo ding hiam? Ei hih mun hong puak Pasian mangngilh lo ding hi hang. Tua ahih man eite tang ding hong sepsak Jesu hi. Amen. Amen. I vekpi in ding khawm, ding to ni guai.